Hola, soy Destino Plana. Hoy nomás para enseñarles un extraño efecto en esta botella de agua de Jamaica. Pues lo raro es que es una rareza que por sí sola estaba escuchándose algo aquí y se me ocurrió grabar esto. Ya no creo que suene ahorita solo porque ya sé qué es lo que estaba pasando, pero tienen que verlo y tienen que escuchar lo que se escucha aquí. Uy, mello. ¿Se escucha solo? No creo que se escucha solo, a ver. ¿Se escucha solo? ¿Se escucha solo? No se oye nada. Bueno, es en base de Jamaica, está muy rica. Se escucha. Lo voy a apretarle. No sé si se escuche, pero como si tuviera mucho gas. Ojalá y se decía a la coca. Bueno, es todo. Es un video curioso y un video random, como no sé cómo se llame. El envase de Jamaica